Slobode, evo ja vas sve lijepo pozdravljam. Moram reći da ima 52 godine, ali sam stvarno uzbuđen pred sutrašnju utakmicu kao i svi igrači. Nadam se da to neće utjecati na našu prosudbu u nekim situacijama na terenu. Ipak unatoč svemu ovome moramo biti pametni, igramo protiv jedne ozbiljne momčadi koja je ušla jako dobro u prvenstvo, 3 utakmice, 3 pobjede, tako da evo, sve to nosi, ima neku svoju težinu. Isto tako želim se fokusirati na svoje, moram reći, ovu mladu momčad. Dosta se toga izmijenjalo u zadnjih 2,5 mjeseca, tako da evo, nadam se opet da ćemo pružiti najbolju moguću partiju i opet ponavljam, svi smo nekako iščekivali već dugo da se vratimo na Koševo i samo bih volio da to mojim igračima ne bude u nikakvom slučaju teret, nego jednostavno da bude velika snaga. Evo, izvolite. Evo, za pitanje, ja ću vam samo dati trenutak. Standardno predstavite se pitanje. Evo, štovani gospodine Zekiću, Štovani. hvala. Generalno, dosta problema Sarajevo ima od samog početka sezone. Znamo sve probleme sa povredama, probleme sa odlacima, dolacima, rasterom. Koliko je generalno teško iz sedmice u sedmicu, evo, bukvalno sastav, mislim, 3 dana pred utakmicu saznamo gdje ćete igrati. Koliko je generalno teško ekipu spremati i pripremati na takav način? Pa gledaj, rekao sam i prošli put, možemo stalno pričati o problemima. Problema trenutno ima dosta, nažalost, i oko kadra, i oko povreda, i oko tog ritma, da sad ne vraćamo nazad, ali jednostavno, evo, na raspolaganju imam igrače koje imam. I znaš, neka život da neke neočekivane junake, tako i ja isto očekujem od svojih igrača. Osim toga, svi su u kadru, svi vrijedno treniraju. Na kraju krajeva, mislim da svako sebe cijeni i da svako misli kad ne igra da treba dobiti svoju priliku. Tako da kad se prilika ukaže, treba ju iskoristiti i zašto ne uzeti tu priliku i da traješ što duže. Tako da ne bi ja sad u tim problemima. Možemo sad pričati u kontekstu, imamo Zrinski, pa imamo Široki, pa imamo Borac, pa imamo Želju, ali to su sve stvari koje tek dolaze. Sad treba biti koncentriran isključivo na ovu utakmicu i kažem opet uz vjetar naših navijača da nam daju još više malo onako i samopouzdanja i energije. I opet s druge strane, ponovio sam to milion puta i kad je teško da se iz tih trenutaka izvučemo, ako ništa, gleda, imamo dobru energiju, imamo mlade igrače. To je prva predispozicija za igrat nogomet. Znači, motiv je velik, a nadam se na to sve da ćemo nadodati malo kvalitete u svakom smislu. Odlazak Kljevića iz Škotskog onako u medijima prošao tako kako je prošao, svi su pratili šta će se dešavati, povreda Gojkovića, to su praktično 3 igrača koji su bili lideri i možda kad i nisu bili najbolji na terenu, bili su lideri. Koga vidite od trenutnih igrača koji mogu da preuzme tu neku lidersku ulogu na terenu? Pa gledajte, ja prije svega se zahvalio i Ljaljiću i Ristovskom na doprinosu što su dali FK Sarajevo, a što se tiče njihovog statusa. Znate sami da se dosta dugo o tome pričalo, sad se prelomilo tako kako se prelomilo. Kažem opet, pričati o lider nije onaj koji priča, lider je onaj koji se ponaša kao lider, kojeg će ekipa pratiti. Ja se nadam da ćemo mi vrlo brzo njega iznjedriti. Sad se sam spomenuo, 3 najiskusnijih igrača su nam otišli, međuvremeno, nažalost, Cimorec je zadobio tešku povredu na treningu, znači distorciju uz globa, nadam se da će on brzo vratiti. Tako da, gledaj, ja sam opet optimista u svakom smislu, mislim da imamo i dovoljno karakterne ljude. S druge strane, imamo i dečke kojima sad treba u ovom trenutku pomoći na svaki moguć način. A ne želim više, znaš, stalno se priča o pritisku Drese Sarajeva, to mi je već malo me to već iritira, ali jednostavno svi mi možemo birati nekakav lakši put i biti negdje na drugom mjestu. Ja se tome pritisku radujem, a s druge strane pokušavam igračima to nekako prenijeti. Jesu mladi, to sve, ali da prepoznaju što prije momentum Sarajeva i s druge strane vidi kad si dobar na terenu, onda nema nikakvog pritiska, nego samo budeš na tom valu dobre energije. Evo, 2 pitanja vam još može. Ti si Boga mi dobro pripremio. Sinovac sam vježbom nije dosta. Ako se ne varam, Zrinski, Široki, Borac, Želju, to je praktično nekih 14 dana. Koliko tu ekipa praktično može da izraste pored svega ovoga što je se dešava? Da, vidi, ja bi sad vratio, znaš, kad me pitaš te stvari, vratio bi se malo nažalost, bili smo svi sudionici tog nesretnog rata, i vi u Bosni ovdje i mi u Hrvatskoj, pa nije niko bio spreman. Znaš kakve su, ti i ja imamo nažalost dovoljno godina da se toga sjećamo, a prvo je si jedan dio tamo gdje sam ja odrastao, tako da i ti su trenuci iznjedrili najbolje ljude koje pamti povijest naših država, tako da
da bi rastao moraš sam sebi dati i samopouzdanje dobiješ u svakom sprintu, samopouzdanje dobiješ u svakoj korekciji, samopouzdanje dobiješ u svakoj ispraćenoj akciji, u tranziciji, tako da nema tu puno filozofije, kažem opet, ajmo sad se fokusirati na ovu utakmicu protiv Zrinskog, koja je najvažnija, onda ćemo razmišljati o širokom pa dalje, isto tako naravno da se nadam da će nam se proširiti roster u tih nekakvih 10 dana, da ti neki igrači koji su van stroja, da će se vratiti, jer jednostavno, evo, u današnjoj situaciji kad imaš 5 zamjena, puno to znači. I evo samo još pitanje, nakon Mostara i Zenice je Sarajevo konačno igra svoju domaću utakmicu na Koševu. Šta očekujete od navijača u tom susretu? Da, rekao sam već u startu, naravno da je bilo jako neobično igrati i u Mostaru i Zenici, imali smo podršku ljudi koliko je moglo doći, ali kažem, bilo je jako čudno. Jako čudna ova situacija u kojoj smo se zapravo svi skupa našli, morali smo se stalno prilagođavati svoje razmišljanje i očekivanja. Ja sam siguran da su navijači se zaželjeli i naše kluba, ali prije svega da se zaželjeli dobre partije, da su poželjeli gledati ekipu koja ima, što se kaže, glavu i rep, ekipa koja će dati 200% u ovom trenutku koliko može. Jednostavno, siguran sam da će i to prepoznati ako se budemo ponašali na taj način, vjerojatno ćemo imati jako dobru energiju. Gospodin Zekić, dobar dan, od mene Đina Kajić, Dnevni Javac, evo, povratak na Koševo, koliko znači, možemo dobiti bar onako trenutak neke atmosfere sa trenira, sa članice, sigurno sam da su ovo prostorili. Vidiš kako lijepo, vi sjetite već koji put, niste se nikad ništa pitali, tako da eto, i to je jedan način prilagodbe. Naravno da se trebam zapitati, ja se zapitam svaki dan, evo, ponavljam tu atmosferu, opet govorim, ne trebam to biti nikako sputavajući faktor. Jednostavno, znaš da ne izgoriš malo. Glupo ne možda o tome pričati, ali jednostavno takav je trenutak, stvarno smo željeli i iščekivali da se ponovno vratimo na Koševo. Nogomet se igra zaista zbog navijača i kad pobjediš, ako ne možeš proslaviti s navijačima, jednostavno nema šta još. Tako da svi znamo što nam Koševo znači, isto tako znamo da je bilo određenih trenutaka, opet pričam o tom pritisku, ali ne želim na taj način razmišljati, jednostavno zaista želim svojim igračima približiti šta ih sutra čeka, približiti ono što već radimo 3-4 dana, da približiti momčad Zrinskog, ali naravno fokusirati se na naše dobre stvari i biti što koncentraniji i da bude izgleda što bolje. Hvala vam. Samo ću jedno pitanje. Spomenuli ste roster, priključi se novi futbaler Rusiji. Kako vi vidite to da Sarajevo u proteklom periodu dovodi igrače koji nemaju seniorskog futbala u nogama i realno adaptacija mimo glavnog terena na Koševu? Kako uopšte njima objasniti sad? Evo, ne znam, Jonathan igrao tu par utakmica. Čuj, par utakmica igrao. Ko je igrao par? Pa, Turku, Ušu, sad Zenica. Pa dobro, nije igrao na Koševu. Nije igrao, da. To jeste pitanje, kako uopšte tim igračima pojasniti klub i šta već sve, iako nisi igrao na Koševu, iako nisi igrao na Zenica. Pa gledaj, evo sad ima si europske utakmice pa dođu ljudi pa nisu trenirali negdje pa odigraju odličnu utakmicu na gostovanju, tako da kažem opet možemo stalno pričati o problemima, ne treba tu tražiti apsolutno nikakve izlike, nego jednostavno radovat se nogometu, radovat se životu i radovat se tom svakom trenutku i malo sebi ono što radimo na treningu vizualizirati, svaku u svojoj ulozi na terenu i ako bude svaki igrač za sebe koncentriran, onda će moći pomoći igraču pored sebe i onda će te svi detalji ti biti puno lakši. Ovo što sam pitao za pitanje, gledaj, evo sad ja sam proveo tu godinu 3 mjeseca, sad sam ponovo ovdje. Mora se složiti da smo prošli zaista svašta, da smo probali i sa iskusnim igračima i sa skupnim igračima i s proverenim igračima, išlo je koliko je išlo, nekad nije išlo, jednostavno mislim da sad u ovoj situaciji klub je zauzeo kurs